Ech bréngen am Numm vun der ADR-Fraktioun eisen Accord zu dësem Proposition de loi vum fréieren Deputéierte Justizminister Braz. Selbstverständlech sollt et keng Affektatioun a Mutatioun vun engem Riichter gi géint säi Wëllen. Mir mussen awer och soen, datt et dat hei zu Lëtzebuerg bis elo an der Praxis ni gouf. A well hei franséisch Jurisprudenzen zitéiert gi sinn, wëll ech awer soen, datt et jo en Ënnerscheed gëtt, ob e Riichter vu Marseille mutéiert gëtt géint säi Wëllen, allez, op Metz, oder ob s de hei zu Lëtzebuerg dann als Friddensriichter vun der enger op déi aner Juridictioun gesat gëss. Mir si fir eng absolut Indépendance vun der Justice, mee net ouni Kontroll. Ech mengen, och hei muss et eng Check and Balances ginn an et kann kee Pouvoir an engem loftleere Raum an ouni Contrôle exercéiert ginn. Mir hate schonn d'Geleeënheet, hei an der Chamber drop anzegoen, datt besonnesch a strofrechtlechen Affären en onwahrscheinleche Pouvoir besteet beim Parquet, ob Saache poursuivéiert ginn oder net poursuivéiert ginn. An do muss och e qualitative Contrôle méiglech sinn. An da soen ech schlussendlech dem Gilles Roth Merci, datt en de Problem soulevéiert huet vun den Delaien, quitte datt en elo net onbedéngt am Rahme vun dëser Debatt ass, mee et ass wouer, net nëmme strofrechtlech huet de Mënsch en Urecht drop, datt seng Affär a kuerzen, normalen, raisonnabelen Delaie gehéiert gëtt, mee och zivilrechtlech. An et deet mer leed, hei mussen ze soen, an all meng Kollegen Affekoten, déi heibanne sëtzen, gi mer do bestëmmt Recht, datt dat am Moment net gewährleistet ass. Jee no Juridictioun, jee no Matière leie mer do einfach am Moment nieft der Plaque a mir sollten als Politik derfir suergen, datt och zivilrechtlech Affären an normalen, raisonnablen Delaien évoquéiert gi fir datt d'Leit wëssen, wou se dru sinn a woumatter ze rechne mussen. Dat ass einfach och e Mënscherecht an e Recht vum Bierger an dat ass eng eng vun den Aufgabe vum Stat, déi mer sollten extrem, extrem seriö huelen.